habell y cyffyle, dyn ni'n ail cydyd yn y dosbarth i'r Ebolesu y cywion, ac yn yr adran ba, wrth gwrs, y Merlod Cymreig, ac yn cadw cwmni i fi fan hyn yn y blwch sylwebu trwy'r cyfan, mae Peter Jones o frydfa Menai lawr ger Llandasil. A Peter, dipyn o hyd i'r dosbarth yma, mae'r beirniaid wedi mynd trwyddi bob un ohonyn nhw hyd yn hyn ac wedi cael y golwg manwl arnyn nhw. Ond ie, mae'n cerdded lawr y lein ar hyn o bryd yn cael wneud penderfyniad terfynol. Dwi'n gweld un a ddwy lawr na falle fydde'n lico dod yn agosach i'r brig. Wrth gwrs, yn gyntaf ar hyn o bryd, mae Jill Falkingham gyda Henriarth Doyen ar Eboles glas. Ond nath yr Eboles yma ddim symud... Na, fyddwn ni'n mynd i ddweud. Fydd hi'n cael ei cosbi am hynna? Wel, i fod yn onest, dyle cael ei chosbi, ni fe. Sy'n ni'n beriannu, byddwn ni'n ei chosbi ddi. Mae'n Eboles neis. Ond un cyfle chi'n gael fan hyn, fe gath i'r ail gyfle, a nath i ddim yn fawr o'i ail gyfle. Nath i symud lawr ar ochr draw yn dipyn gwell, ynddo fe. A'i feirniadu potensial dych chi mewn dosbarthu swclod, neu os rhaid chi i feirniadu fel ar y diwrnod on the day? Ond mae rhaid chi feirniadu ar y dydd, ynddo fe. Dych chi'n barnu potensial. Dych chi'n barnu nhw ar y dydd. Gan obeithio, mae'n mynd i hala nhw allan unwaith yn rhagor. Wel, gawn ni weld, mae'r beirniaid leri Owen Jenkins o frydfa Cantre ger Tal o Bont. Ceredigion, wrth gwrs, yn hi sydd yn cael y penderfyniad ola, ac mae wedi gofyn iddyn nhw... Mae hynny'n nodweddiadol, dydy o Peter, bod wedi gofyn iddyn nhw cerdded allan unwaith eto, bod yna rhyw newid i'r drefn yn mynd i fod. Mae dau rhywbeth ar ei meddwl. Falle ddyn nhw'n ôl yn yr un ffordd a ddeithon nhw allan yn y fe. Os ydy hi meddwl newid rhywbeth, mae'n cael gweld nhw'n cerdded unwaith yn rhagor, a mae'n gyfle i chi gael ail olwg yn nhw. A dwi'n licio gweld nhw'n cerdded ar amgylch i wneud y penderfyniad cywir. A mae'r cerddediad yna'n hynod o bwysig, dydy o? Bwysig dros ben. O'n i'n am me. Mae dalan ar ail yn gyntaf. Corin Tibi wedi dod yn drydydd i fyny o ryw 5 neu 6 safle. Ie, dwi'n meddwl nawr, dwi'n poeni nawr bod i'n anghofio'r un gyntaf. Mae'n am y rheswm, mae'n dal i gydded. Wel, Siom, dwi'n siŵr i'r un am y gyntaf. Mae'n Siom fawr i fynd. Dyn ni ddim wedi, i fod yn hollol onest, mae'n Eboles ddigon neis, a fydden ni ddim wedi i penaliso'i cynrwg i fod yn onest am bod i ddim wedi symud fel gath i gyfle. Wel, brydfa Leith Hill, sydd wedi magu'r Eboles sydd yn gyntaf ar hyn o bryd. Yn y catalog, mae jyst lawr fer Leith Hill, ond siŵr bod gen yr Eboles yma enw. Wel, dyma'r tair sydd ar y brig ar hyn o bryd, ond wrth gwrs, dyw'r dosbarth heb dod i ben eto, a falle gewn ni weld newid, ond pwy a wyr, dim ond y beirniad y Leri Wyn Jenkins. Yn yr adran y Merlod Cymreig, mae'r dosbarth i'r Ebolesu.
swclod wrth gwrs, ac A mae'r hat wedi dod off. wel, Peter Jones sy'n cadw cwmni i fi fan hyn, ac mae'r het wedi dios fel ydych chi'n dweud, Peter. Yn gynta, mae Kerry Powell yn dangos Eboles fach Leithil, y Palomino. Ac yn yr ail safle, dyn ni'n gweld mae Alex Williams yn dangos ar ran i chwaer i yn fan ni. Ringside Flamenco. So, gyda gair bach gyda'r enillydd Kerry Powell. Kerry, that was a nice little win there in from second up to first. Yeah, a bit shocked. I was brilliant. I'm over the moon. She belongs to Sarah Eleanor Markland from Sweden, so she's believed in her. So she bought from Yorkshire. Yep, from Robert, and she bought her. Obviously, she didn't view her. She bought her. She's got a colt off Robert as well, so she bought her off Robert, and obviously see her on the photos and. She's sure. I see your partner Gareth a little way down the line there. Do you pick which one you get to show? Yeah. I did today, yeah. But yeah, so I'm shocked. Thank you. Llongyfarchiadau, well done. Thank you very much. Oh, thank you. Kerry Powell yn dangos y Leithil Goddess ar rhan perchenog o Sweden ac yn ennill y dosbarth yma yn adrampa i'r swclod benywaidd. Llongyfarchiadau mawr i'r holl cysylltiadau.